Sokwe. Niruzi. Sokwe. Soma. Uri inkingi y'urugo, uri inkinzo y'umuryango, uri umunyaruhimbi n'ubwitonzi, uri umupfasoni, uri umuvyeyi, uri umuzezwanzu, uri indere y'Uburundi n'ayandi. Waremanywe ishusho nziza, warariboye urasayangana, usa n'amazi y'umusarara, ugasa n'ayo kwiteke. Niwe utwenga izuba rigaseruka, niwe umenya ikiriza n'iciriza ibibondo. Ubutore bukuranga mu gitondo, ugatera igomwe bugorovye, utereka amaso nk'inyana, urasokoza uruhanika nk'umusambi, mu guhumbira uri maboko igihumbi, nturira agahimbura umunyaruhimbi. Indero wayihawe nk'umurondo, urigengesera kuva ukiri umwigeme, ntutamarirwa n'abahitura umunyakigo. Umaze gukobuka ukaba inarugo, urasasakaza amahoro ukanatsindura n'amahoro. Imana icanye ukaba inabibondo. Ibanga waremanye mu kuvukana igitereko, utabonetse imiryango ntirondoka. Yo yo, imbere yo kwibaruka uba uteye igomwe, uwukubonye ko uhungenga wibungenze, kandi niyo washajije uba uteye igomwe. Erega aho hambere wambara akamindo, wisumbuye ukambara ikuturiya, ariko zose zaba zakomwe mu mumanda, mu muhororo canke umuvumuvumu. Mu nyuma birahinduka, kandi naho nyene wagumye usayangana. Ese wagwebereje umushanana n'umwishishiro hejuru, inyerere ku mirundi, ndavuga ku maguru, imiringa ku maboko n'ubudede mu nda, ubuyeye n'ibirezi mw'izosi, ibihete iyo wifise. Niwe utwenza serugo utaneguye umucance wawe. Iyo wahejeje kwizigura ugasikura ubusirimutse, urazirikana ko atawusomera basemerera. Uri mutima w'urugo. Uri umutima w'urugo, ukiramukuramukana ingobyi, imitsa iyo simbiza, umutwenzi uturukana ishoka, shenyo canke amarabiti, ku muhingamo uhingukira ku mudahara, ndosho ariyo muhimba bweze, umunega n'iribondo rweze rutuzuye, duhimbawe twarusakavuna musase, tunyuzwe tuhimbawe, twishongore tuti iwe mutima w'urugo. Akamwemwe karadusya, akamwemwe karadusya. Ico mwomenya, umugore n'umutima w'urugo. Akamwemwe karadusya, akamwemwe karadusya.